Veuillez enlever vos chaussures et les mettre sur l'étagère. 신발을 벗고 아래 선반에 놓아주세요. 등 코스放在下面的架子上。Por favor, sácate los zapatos y ponlos en el estante de abajo. Veuillez enlever vos chaussures et les mettre sur l'étagère en dessous. Bitte Schuhe ausziehen und ins untere Regal stellen. Please take off your shoes and put them on the shelf. 신발을 벗고 아래 선반에 놓아주세요. 등 코스放在下面的架子上。 Por favor, sácate los zapatos y ponlos en el estante de abajo. Veuillez enlever vos chaussures et les mettre sur l'étagère en dessous. Bitte Schuhe ausziehen und ins untere Regal stellen. Please take off your shoes and put them on the shelf below. 신발을 벗고 아래 선반에 놓아주세요. 등 코스放在下面的架子上。 Por favor, sácate los zapatos y ponlos en el estante de abajo. Veuillez enlever vos chaussures et les mettre sur l'étagère en dessous. Please take off your shoes and put them on the shelf below. ถอดรองเท้าและวางไว้บนชั้นวางด้านล่าง 신발을 벗고 아래 선반에 놓아주세요. 등 코스放在下面的架子上。 Por favor, sácate los zapatos y ponlos en el estante de abajo. Veuillez enlever vos chaussures et les mettre sur l'étagère en dessous. Bitte Schuhe ausziehen und ins untere Regal stellen. Please take off your shoes and put them on the shelf below. กรุณาถอดรองเท้าและวางไว้บนชั้นวางด้านล่าง 신발을 벗고 아래 선반에 놓아주세요. 등 코스放在下面的架子上。 Sila tanggalkan kasut Anda dan letakkan di rak bawah. Por favor, sácate los zapatos y ponlos en el estante de abajo. Veuillez enlever vos chaussures et les mettre sur l'étagère en dessous. Bitte Schuhe ausziehen und ins untere Regal stellen. Please take off your shoes and put them on the shelf below. กรุณาถอดรองเท้าและวางไว้บนชั้นวางด้านล่าง 신발을 벗고 아래 선반에 놓아주세요. 请拖鞋放在下面的架子上。 Sila tanggalkan kasut Anda dan letakkan di rak bawah. Por favor, sácate los zapatos y ponlos en el estante de abajo. Veuillez enlever vos chaussures et les mettre sur l'étagère en dessous. Bitte Schuhe ausziehen und ins untere Regal stellen. Please take off your shoes and put them on the shelf below. กรุณาถอดรองเท้าและวางไว้บนชั้นวางด้านล่าง 신발을 벗고 아래 선반에 놓아주세요. 등 코스放在下面的架子上。 Thank you.
em nói mà dạy này vậy cái này này à cái tức
Bitte Schuhe ausziehen und ins untere Regal stellen. Please take off your shoes and put them on the shelf below. กรุณาถอดรองเท้าและวางไว้บนชั้นวางด้านล่าง 신발을 벗고 아래 선반에 놓아주세요. 请拖鞋放在下面的架子上。 Sila tanggalkan kasut Anda dan letakkan di rak bawah. Por favor, sácate los zapatos y ponlos en el estante de abajo. Veuillez enlever vos chaussures et les mettre sur l'étagère en dessous. Bitte Schuhe ausziehen und ins untere Regal stellen. Please take off your shoes and put them on the shelf below. กรุณาถอดรองเท้าและวางไว้บนชั้นวางด้านล่าง 신발을 벗고 아래 선반에 놓아주세요. 请拖鞋放在下面的架子上。 Sila tanggalkan kasut Anda dan letakkan di rak bawah. Por favor, sácate los zapatos y ponlos en el estante de abajo. Veuillez enlever vos chaussures et les mettre sur l'étagère en dessous. Bitte Schuhe ausziehen und ins untere Regal stellen. Please take off your shoes and put them on the shelf below. กรุณาถอดรองเท้าและวางไว้บนชั้นวางด้านล่าง 신발을 벗고 아래 선반에 놓아주세요. 请拖鞋放在下面的架子上。 Veuillez enlever vos chaussures et les mettre sur l'étagère en dessous. Bitte Schuhe ausziehen und ins untere Regal stellen. Please take off your shoes and put them on the shelf below. กรุณาถอดรองเท้าและวางไว้บนชั้นวางด้านล่าง 신발을 벗고 아래 선반에 놓아주세요. 请拖鞋放在下面的架子上。 Sila tanggalkan kasut Anda dan letakkan di rak bawah. Por favor, sácate los zapatos y ponlos en el estante de abajo. Veuillez enlever vos chaussures et les mettre sur l'étagère en dessous. Bitte Schuhe ausziehen und ins untere Regal stellen. Please take off your shoes and put them on the shelf below. กรุณาถอดรองเท้าและวางไว้บนชั้นวางด้านล่าง 신발을 벗고 아래 선반에 놓아주세요. 请拖鞋放在下面的架子上。 Sila tanggalkan kasut Anda dan letakkan di rak bawah. Por favor, sácate los zapatos y ponlos en el estante de abajo. Veuillez enlever vos chaussures et les mettre sur